Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuh. Sesungguhnya segala puji bagi Allah, Tuhan yang selalu kita memujanya dan memohon perlindungan kepadanya. Na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Kita berlindung kepada Allah daripada kejahatan diri kita dan keburukan amalan kita. May yahdihillahu fala mudhillalah. Sesiapa yang Allah bagi petunjuk, maka tiada siapa yang boleh menyesatkannya. Wa may yudlil fala hadiyalah. Dan sesiapa yang Allah sesatkan, maka tiada siapa yang boleh memberinya petunjuk. Ala fa inna khairal hadithi kitabullah. Ketahuilah sesungguhnya sebaik-baik percakapan adalah kitab Allah. Wa khairul hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan sebaik-baik bimbingan adalah bimbingan hidayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha, dan seburuk-buruk perkara adalah perkara baharu yang diadakan dalam ibadah. Wa kullu muhdatsatin bid'ah, dan setiap perkara baharu yang diadakan dalam ibadah adalah bid'ah. Wa kullu bid'atin dalalah, dan setiap bid'ah sesat adanya. Wa kullu dalalatin finnar, dan setiap yang sesat di neraka tempatnya. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Hendaklah kamu sentiasa berpegang teguh dengan sunnahku dan sunnah khalifah-khalifahku selepas aku, khalifah yang sentiasa mendapatkan bimbingan dan petunjuk. Addu 'alaiha bin nawajid. Gigit oleh kamu sunnahku ini dengan gigi geraham kamu. Man ahdatsa minna man ahdasa fi amrina hadza ma laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Sesiapa yang melakukan amalan yang tidak ada padanya perintahku, suruhanku, maka amalannya tertolak. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, pada hari di mana tidak memberikan manfaat harta dan anak pinak kecuali sesiapa yang datang menemui Allah dengan membawa sekeping hati yang salim. Jamaah rahimakumullah, InsyaAllah kita akan teruskan untuk siri yang pertama ini. Kita sambung tazkirah kita tentang tazkiyatun nafsi, siri qalbun salim. Selesailah sudah pelajaran kita sifat yang kedua dalam buku yang ketiga ini, yakni al-khawf atau al-khasyah ilallah azza wa jal. Takut kepada Allah dengan pelbagai istilah yang Al-Quran perkenalkan kepada kita. Harap-harap ia dapat difahami dan kemudian kita usahakan untuk kita beramal dengannya. Bila kita khauf, bila kita khasyah,
bila kita wajal, bila kita rohbah, bila kita isfaq, semua ini adalah istilah-istilah takut yang Al-Quran perkenalkan. Dan sebagaimana yang setelah kita pelajari sama, Al-Quran Allah tidak pernah berfirman dengan menggunakan kalimat yang berbeza, melainkan maksud yang dikehendakinya pun tidak sama. Dan istilah-istilah yang diberikan itu menunjukkan maratibul khauf, atau tingkatan-tingkatan takut seorang hamba kepada Allah, yang sekaligus menunjukkan maqam, kedudukan seorang hamba di hadapan Khaliqnya. Tentu mereka yang masih berada dalam martabatul khauf lebih rendah martabatnya daripada mereka yang telah berada dalam martabatul khasyah. Tentu boleh ditingkatkan lagi dengan martabatul wajilah dan seterusnya dan seterusnya. Tapi apapun, setiap muslim wajib ada padanya perasaan khasyah, khauf, khasyah dan khauf. Imma ketika terlanjur melakukan yang ditegah, wa imma setelah ia melakukan yang disuruh. Rasa takut adalah sentiasa ada, imma ketika terlanjur melakukan yang ditegah, wa imma selepas melakukan yang disuruh. Ini bermakna sifat khauf tidak boleh tidak wajib ada pada diri seseorang dalam keadaan apapun. Lebih-lebih lagi bila ia terlanjur melakukan yang ditegahnya. Kerana apa? Karena tempoh hari telah kita pelajari juga panjang lebar perkara ini, dan ia tidak harus diambil ringan, sebagaimana ungkapan yang terkenal, rubama fataha laka babat ta'ah wa ma yaftahu laka babal qabul wa rubama qada 'alaika dzamb fakana sababan fil wusul fa ma'siyatun awrathat dhillan wa iftiqaran khairun min ta'atin awrathat 'izzan wastikbara. Itu apa yang saya sampaikan tadi, bahwa perasaan takut kepada Allah hendaklah sentiasa dijaga, imma ketika kita terlanjur melakukan yang ditegah, wa imma selepas menunaikan, melaksanakan yang disuruh. Ini kerana apa? Kerana seringkali boleh jadi Allah subhanahu wa ta'ala telah membukakan kepada kita pintu ketaatan, peluang untuk buat yang disuruh, lalu kita pun buat yang disuruh, tetapi wama yaftahu laka babal qabul, tetapi Allah tidak membukakan bagi kita pintu untuk diterima. Ini sangat malang sekali. Telah dibukakan bagi kita pintu ketaatan dan kita memanfaatkan, lalu kita buat ketaatan, malangnya pintu qabul ditutup, tidak diterima. Atau boleh jadi juga Allah subhanahu wa ta'ala tetapkan bagi seseorang terlanjur melakukan yang ditegah, melakukan dosa, tapi dengan sebab terlanjur melakukan dosa menjadi sebab baginya untuk usul, untuk makin dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga disimpulkan, fa ma'siyatun awrathat dhillan waftiqaran khairun min ta'atin awrathat izzan wastikbara. Seringkali maksiat yang terlanjur dilakukan oleh seseorang menimbulkan perasaan penyesalan,
kehinaan di hadapan Allah, yang dengannya ia berusaha kuat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dan ini lebih baik daripada ketaatan yang menimbulkan rasa bangga dan ujub, yang dengannya hanya akan menjauhkannya daripada penciptanya. Kesimpulannya, ada kalanya dengan terlanjur melakukan maksiat, orang menjadi semakin dekat dengan Allah. Ada kalanya pula orang telah melakukan kebaikan, tapi dengannya ialah malah menjadi jauh daripada Allah. Maksiat yang dilakukan, yang mengakibatkan, yang menimbulkan rasa menyesal, akan membuat orang itu semakin dekat dengan Allah. Sebaliknya, ketaatan yang dilakukan, bila ketaatan menimbulkan ujub dan riya, dengan ketaatannya ia semakin jauh daripada Allah. Bunyinya memang pelik. Seseorang boleh dekat dengan Allah karena maksiat yang dilakukannya. Seseorang boleh jauh daripada Allah karena ketaatan yang dikerjakannya. Bunyinya memang pelik. Tapi sering kali berlaku seperti itu. Sebab itulah, bila terlanjur melakukan dosa, tanamkan rasa takut. Dengan rasa takut ini mungkin mendorong kita minta ampun, memperbaiki, dan seterusnya. Apalagi telah kita pelajari sama, manusia yang baik bukan manusia yang tak pernah buat salah. Karena Allah tidak pernah mencipta manusia yang tidak pernah buat salah. Sebaliknya, manusia yang baik yang mau memperbetulkan kesilapannya. Sebaliknya, bila kita dah berjaya melakukan yang disuruh, jangan segera bangga. Jangan segera merasa selamat, karena boleh jadi ketaatan yang kita lakukan akan menimbulkan rasa bangga dan riya, yang dengannya kita bukan makin dekat dengan Allah, tapi makin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang telah kita pelajari, yang saya coba simpulkan melalui ungkapan yang agak ringkas ini, karena hari ini kita akan teruskan, yakni sifat yang ketiga. Muka surat 21 merupakan sifat yang wajib bagi setiap muslim ada memilikinya, yakni apa yang dipanggil at-ta'ah. At-ta'atu lillahi walir rasul. Taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Taat yang secara harfiahnya, secara lugawinya, makna secara bahasa, yakni al-inqiyad wal muwafaqah. Taat maknanya muwafaqah, ya, sesuai, serasi, seiring, sejalan. Itu taat dari segi bahasanya. Adapun ta'atul lillahi ta'ala, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni al-khudu' li sultanih wal qiyam awal inqiyadu li amrih, yakni melaksanakan segala perintahnya dengan rasa tawadhu, melakukan segala yang disuruh taklifnya dengan rasa tawadhu atau khudu'. Baik, sebelum kita bicara lebih jauh ya mas sekalian, perkara atau sifat yang ketiga ini suatu yang amat penting untuk kita ketahui, sebab kadang-kadang kita menomorduakan Allah dan Rasulnya dalam kehidupan, dalam ibadah. Kadang kita lebih mengutamakan pendapat seseorang daripada apa kata Allah dan Rasulnya. Dalam menjalani ubudiyah, kadang orang mementingkan pendapat pribadinya dan mengabaikan hadis yang sahih. Dalam beribadah, kadang orang lebih mengagung-agungkan pendapat-pendapat daripada orang yang dikaguminya, walaupun terpaksa meninggalkan apa yang Quran kata dan Nabi sabdakan, dan seterusnya dan seterusnya. Elok terlebih dahulu saya sampaikan mukadimahnya berdasarkan dua firman Allah di dalam nota ini,
yakni firman yang pertama surah Al-Baqarah ayat 164 dan surah Ali Imran ayat 190. Mungkin jamaah tertanya-tanya, kenapa dua ayat ini dicantumkan di dalam pembicaraan kita taat pada Allah dan Rasulnya? Sebab seolah-olah tidak ada signifikannya sama sekali. Tengok ayat yang pertama surah Al-Baqarah kan cerita tentang langit dan bumi dan isinya. Demikian juga surah Ali Imran. Lalu kenapa diletakkan di bawah dalam menjelaskan makna taat kepada Allah Subhanahu wa taala? Ini ingin saya sampaikan dahulu. Baik, jamaah sekalian, mari kita baca sebelum saya uraikan mukadimah dan pengenalan sifat yang ketiga ini. Kita baca dahulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Inna fi khalqis samawati wal ardh, sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi. Satu. Wa ikhtilafil laili wan nahar, dan silih pergantian malam dan siang, atau dan perbezaan malam dan siang. Dua. Wal fulkil lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, dan bahtera yang berlayar di lautan dengan membawa apa-apa yang beri manfaat kepada manusia. Tiga. Wa ma anzalallahu minas sama'i mimma, dan apa yang Allah turunkan daripada langit yakni berupa air. Keempat. Fa ahya bihil arda ba'da mautiha, lalu Allah hidupkan dengan sebab air hujan itu bumi selepas kematiannya. Lima. Batha fiha min kulli dabbah, dan dia Allah telah taburkan di muka bumi dari tiap-tiap yang melata. Wa tasrifir riyah, dan peredaran angin. Was-sahab, dan awan. Al-musakhkhari bainas sama'i wal ard, yang Allah tundukkan, yang Allah aturkan antara langit dan bumi. Berapa tu ya? Berapa-berapa lah, terserahlah. La ayatil liqaumi yaqilun, tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Berapa tadi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8 8. Baik. 8 itu Allah kata tanda kebesarannya bagi orang yang berakal. Tapi tengok ayat yang berikutnya.
Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya dalam penciptaan beberapa langit dan bumi dan silih pergantian malam dan siang, sungguh tanda-tanda kebesaran Allah bagi ulul albab. Pertama yang nak saya sampaikan, tapi bukan ini yang nak sampaikan sebab ini tak ada kena-mena dengan tajuk, tapi sebagai pengetahuan, ayat yang ke-164 Allah sebutkan pelbagai ayatnya. Ada 7 ke 8 ke 9 tu, serah nak mengira macam mana. Kenapa perlu banyak ayat sangat? Ya, ini bagi orang yang baru menggunakan akalnya. Orang yang baru yang mengenal Allah hanya menggunakan aklun, perlu ayat banyak-banyak, perlu bukti banyak-banyak baru dia percaya. Tapi bagi orang yang menggunakan lubun tu hati yang paling dalam jamaah sekalian, tidak perlu bukti yang banyak untuk meyakini kekuasaan Allah. Perlu 2 je. Satu ayat yang ke 190 surah Al-Imran hanya 2 je. Penciptaan langit dan bumi, silih pergantian malam dan siang. Tanda kebesaran bagi ulul albab. Maqam ulul albab lebih tinggi daripada maqam qaumu ya'qilun. Saya pernah nyatakan tempoh hari, ini mungkin dalam siri lain dahulu. Di dalam Al-Quran ini jamaah sekalian, ada 3 perintah yang orang Islam dianggap sangat lemah melakukannya. Sehingga kita terlalu mundur di belakang ayat Quran. Ada 3 perintah dalam Quran yang orang Islam masih terlalu lemah mengamalkannya. Baik, kalau perintah aqimus shalah, dirikan solat, semuanya dah solat, kecuali yang belum. Atuz zakah, bayar zakat, semuanya sudah zakat, kecuali yang belum. Atimul hajja wal umrah lillah, sempurnakan haji dan umrah karena Allah, semuanya dah pergi dan umrah, kecuali yang belum. Maknanya dah banyaklah. Tapi ada perintah yang boleh dikatakan, masih ramai orang yang belum melakukannya dengan baik. Pertama, afala tatafakkarun, tafakkur. Wah, Al-Quran sangat banyak sekali. Afala tatafakkarun, afala tatafakkarun, afala tatafakkarun. Tidakkah kamu berfikir? Berfikir yakni menggunakan mukh. Mukh tu maknanya otak, letaknya di kepala. Menggunakan daya intelektual, menggunakan IQ yang objeknya yakni alam ciptaan Allah, yang boleh dilihat dengan mata, boleh didengar dengan telinga, bahkan boleh dipegang dengan tangan. Ini objek tafakkur, ciptaan Allah. Yang kedua, afala ta'qilun, ta'akkul. Ta'akul, berakal. Ta'akul ini bukan aktiviti otak, tapi ta'akul ini aktiviti hati. Dia kerja qalbun. Sebab itu dalam Quran Allah berfirman, am lahum qulubun la yaqiluna biha. Adakah mereka ni ada hati, kulub, hati, la yaqiluna biha, tidak berakal. Akal itu kerja hati. Sebab itu di mana akal tempatnya tak tahu, sebab dia aktiviti. Dia satu kerja. Kerja utama qalbun ialah ta'akkul, berakal. Dan yang paling tinggi namanya tazakkur. Tazakkur, afala tatazakkarun, afala tatazakkarun. Tazakkur ini yakni kerja lubun. Atau ada orang kata gabungan di antara tafakkur dan ta'akkul, itulah tazakkur. Baik, orang yang baru menggunakan ta'akkul, menggunakan akal, perlu bukti yang banyak untuk meyakini akan kuasa Allah. Allah sebut 1, 2, 3, 4, 5, qaumi yaqilun. Kalau orang tafakkur lagi perlu 20, 30 baru percaya bahwa Allah itu kuasa. Tapi bagi mereka yang menggunakan lubun, ulul albab, albab itu jamak daripada lubun. Jamak daripada lubun. Dan tempoh hari saya nyatakan,
Di luar. Di luar. Tolong ambilkan pen. Di luar ke di dalam? Di luar. Pen. Namanya di luar, bukan di dalam. Di luar, masuk di dalam. Lubun, jamannya albab. Orang ni dipanggil ulul albab. Dia hanya perlu dua. Untuk memudahkan menjelaskan, jamaah sekalian, seperti mana saya sebutkan di awal tadi, Allah di dalam Al-Quran tidak berfirman, Allah tidak dalam Al-Quran tidak berfirman dengan menggunakan kalimat yang berbeza, melainkan maksud yang dikehendakinya pun berbeza. Tidak mungkin kalimatnya berbeza tapi maknanya sama, tidak mungkin. Tapi malangnya dalam bahasa Melayu sama ya. Itu susahnya. Jamaah baca katalah sadrun fi sudurihim. Katalah umpamanya alladzi waswisu fi sudurin nas. Sudur jamaknya sadrun. Alam nasrah laka sadrak. Bukankah kami telah lapangkan hatimu? Sadrun maknanya hati. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, yakni setan yang telah memberikan wiswasa dalam hati-hati manusia. Sodrun pun hati. Kulub jamak qalbun, jamaknya kulubun pun hati juga. Fi kulubihim maradun, di dalam hati-hati mereka ada penyakit. Qalbun pun hati juga terjemahnya. Fuadun jamaknya afidah, pun diterjemahkan hati-hati juga. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Lalu Allah jadikan bagi kamu pendengaran dan penglihatan wal afidah, dan hati-hati. Fuad pun hati juga. Lubun jamannya albab. Albab pun dikatakan hati juga. Sedangkan kalau untuk memudahkan pemahaman, sebenarnya tingkatan beginilah jemaah sekalian. Kalaulah hati ini ibarat satu ruang yang kosong. Ini pernah kita pelajari dalam Muqaddimah Qalbun Salim dahulu. Hati diibaratnya macam ruang kosong. Boleh dimasukkan benda dari luar ke dalam dan boleh dikeluarkan apa yang di dalam keluar. Boleh dimasukkan sesuatu ke dalamnya dan boleh diambil sesuatu yang dalam keluarnya. Bagian luaran itu disebut sodrun. Sodrun itu lapisan paling luar. Yang itu menjadi sasaran iblis untuk menyesatkan, untuk menggodanya. Alladzi waswisu fi sudurinas. Bagian dalam lagi lebih dalam namanya qalbun. Hati juga jamaknya kulub. Kulub. Tetapi ingat, sesuatu yang masih dalam qalbun ini berbalik-balik. Namanya saya qalbun. Qalbun itu maknanya berbalik. Berbalik. Sebab itu Nabi mengajar kita, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wazat yang membalik-balikan hati. Hati diberi nama qalbun sebab hati ini boleh qalbun. Qalbun dikatakan qalbun sebab qalbun itu qalbun. Qalbun itu berbalik-balik. Sebab itu kalau iman tu baru hanya dalam qalbun, suatu saat boleh tercabut. Kalau keyakinan itu hanya letak dalam qalbun, esok lusa mungkin tertanggal. Kalau ikhlas tu hanya dalam qalbun, petang mungkin jadi riak. Sebab qalbun boleh. Kena masukkan dalam lagi. Namanya fuadun.
Lebih dalam lagi namanya fuad. Dan yang paling inti, paling dalam sekali, di sana tidak mungkin setan akan sampai. Di sana tidak mungkin iblis akan sampai. Di sanalah dipanggil apa namanya? Fitrah Rabbaniyah yang Allah berikan pada kita. Dipanggil lubun. Jamannya albab. Orang Melayu mungkin panggil lubuk hati. Sebab lubun, lubuk hati lah kot. Subhanallah. Orang yang imannya kepada Allah sudah berada dalam lubun jamaah sekalian, tidak perlu bukti banyak untuk meyakininya. Allah sebut hanya perlu dua, disebut dua di sini. Pencipta langit dan bumi, pergantian siang dan malam, tanda kepada Allah bagi ulul albab. Tapi bagi orang yang baru menggunakan ta'akul, ta'akul tadi kan kerja kolbun ya. Ta'akul itu kerja kolbun, takkilun tadi, yakilun. Dia perlu banyak bukti untuk meyakinkan dirinya akan kuasa Allah subhanahu wa ta'ala. Bagi orang yang tidak percaya Allah, lagi perlu banyak bukti. Walaupun 100 bukti dikemukakan, masih minta bukti lagi. Walaupun 1000 dibuktikan. Begitulah sebenarnya tingkatan manusia. Jadi tak tahu kita ini menggunakan mana. Adakah kita lebih banyak menggunakan sadrun kita, qalbun kita, fuadun kita, atau lubun kita. Atau jangan-jangan kita tak pernah tahu. Baik. Nah itu sebenarnya cerita lain. Karena sudah terlanjur cakap lain. Yang saya nak sampaikan tadi, apa namanya signifikannya kedua ayat ini letakkan di bawah sifat taat kepada Allah dan Rasulnya. Bukankah ini cerita tentang ciptaan Allah, ayat-ayat kauniyah, langit, bumi, siang, malam, bahtera dan seterusnya. Begini jamaah sekalian. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan alam semesta ini. Sifat semula jadinya, sifat semula jadi alam semesta ialah mengesakan Allah. Sifat semula jadi alam semesta ialah mengesakan Allah. Taat, patuh, setia kepada Allah. Ini sifat semula jadi. Yang Allah tetapkan bagi alam ciptaannya. Ima alam yang kita nampak, wa ima alam yang kita tak nampak. Dalam Al-Quran ada dua aja alam yang disebutkan ini. Ima alam afaq, wa ima alam anfus. Semua dicipta oleh Allah, sifat semula jadinya mengesakan Allah. Taat kepada Allah. Tidak ada yang ingkar, tidak ada yang munafik, tidak ada yang membantah, tidak ada yang menentang, tidak ada yang melawan. Mana dalilnya? Jamaah lihat di dalam surah Al-Isra. Di dalam surah Al-Isra, surah yang ke-17 atau surah Bani Israel. Baik, kita kaji perlahan-lahan. Surah 17 ayat 44. Nah, di sini nanti kita baru nampak, baru faham kenapa dua ayat ini disebutkan dalam di bawah bab taat pada Allah dan Rasulnya ini. Di dalam surah 17 ayat ke-44, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tusabbihu lahus samawatus sab'u wal ard. Sentiasa bertasbih kepada Allah. Langit, 7 lapis langit dan bumi. 7 lapis langit dan bumi. Tusabbih, menyucikan Allah. Tusabbihu itu fi'il mudhari', present tense. Membawa makna berterusan, istimrariyah. Makna terus menerus. Tidak pernah berhenti walaupun sesaat. 7 lapis langit dan bumi menyucikan Allah. Inilah tauhid. Inilah ketaatan total. Inilah sikap pasrah yang tidak berbelah bagi. Itu langit dan bumi. Bagaimana penghuninya? Wa man fihinna. Dan juga siapa atau makhluk yang ada pada keduanya. Malaikat yang ada
binatang-binatang yang melata di bumi, semuanya bertasbih pada Allah, mengesakan Allah, taat kepada Allah. Bagaimana benda-benda yang kita anggap mati, yang tidak bernyawa dan tidak bercakap? Wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Dan tiada satu pun benda di alam semesta ini melainkan ia bertasbih dengan memuji Allah. Pasir, batu, pokok, besi, sebut sajalah apa sahaja. Sebab Allah kata tiada sesuatu pun. Syai' itu menjadi sesuatu yang sangat kecil sekalipun. Ima yang ada di alam afaq, wa ima yang ada di alam anfus. Alam ada dua saya katakan tadi. Yang alam syahadah. Alam afaq maknanya alam yang di luar kita. Cakrawala. Alam anfus maknanya ada alam yang ada dalam diri kita. Orang Tamantun kata alam afaq namanya mikrokosmos. Alam anfus, mikrokosmos. Semuanya bertasbih memuji Tuhannya. Besi, saya katakan tadi, pasir, batu, tanah. Hanya sahaja walakin la tafqahuna tasbihahum. Tetapi kamu tidak dapat memahami tasbih mereka. Ketidakmampuan kamu, wahai manusia, memahami tasbihnya besi, tidak bermakna besi itu tidak bertasbih. Ketidakmampuan kamu memahami tasbihnya pokok, bukan makna pokok itu tidak menyucikan Allah. Kesimpulannya, bumi, langit dan isinya, yang hidup, yang matinya, yang besar, yang kecilnya, yang nampak, yang kita tak nampak, sifat semula jadi yang Allah tetapkan baginya ialah mengesakan Allah. Taat setia, tidak berbelah bagi, tidak ada yang kafir, tidak ada yang munafik, tidak ada yang zalim. Karena mereka ini diciptakan oleh Allah begitu adanya. Ini yang dipanggil qada takwini. Qada takwini. Ketetapan Allah yang Allah tasjirkan pada alam ciptaannya. Mereka tidak ada pilihan melainkan mesti tunduk patuh kepada penciptanya. Alam dan isinya menjadi harmoni seperti sekarang ini karena mereka patuh, tunduk, taat kepada penciptanya. Sehingga kita duduk di bumi begitu harmoni. Siangnya boleh bertukar jadi malam, malamnya boleh bertukar jadi siang, udaranya bergerak menjadi angin, dan membawa manfaat yang luar biasa banyaknya. Keharmonian alam semesta yang dicipta oleh Allah buat kita karena satu saja, mereka itu tunduk, patuh, taat kepada penciptanya. Jadi tidak ada yang munafik. Tidak ada badak munafik, itu tidak ada. Tidak ada. Oh, badak itu degil lah, itu mesti munafik. Mana ada badak munafik? Tak ada badak munafik. Tidak ada biawak kafir. Tak ada. Tak ada. Lembu riak, mana ada lembu riak? Kambing ujub, lagi tidak ada. Ya, Allah dah firmankan apa? Tidak ada satu pun benda yang ada di alam semesta ini, melainkan semuanya bertasbih, bertahmid. Hanya satu yang kita yakini. Kamu aja tak tahu, kata Allah. Dan saya katakan tadi, ketidakmampuan kita, ketidaktahuan kita akan tasbih mereka, bukan maknanya mereka itu dicipta sia-sia. Sebab itu menjadi harmoni. Jadi bila kemudian Allah suruh kita dalam ayat yang selepasnya, yakni surah Ali Imran ayat yang ke-59 selepasnya itu, ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul, dan seterusnya. Wahai orang yang beriman, taatlah kamu pada Allah dan taatlah kamu pada Rasul. Bila kita faham akan hakikat ini,
Mentaati Allah dan Rasulnya bukan lagi suatu yang baharu, bukan suatu yang berat, bukan suatu yang pelik dan aneh. Bahkan memang sepatut dan semestinya begitu. Apa sebab? Karena kita tinggal, duduk di tempat yang semua yang ada di kanan kiri kita, depan, belakang, atas, bawah ini, semuanya dah patuh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Udara yang sedang kita hirup, dia sedang bertasbih. Air yang kita minum, dia bertasbih dan bertahmid. Makanan yang kita makan, bertasbih dan bertahmid. Bumi yang kita pijak, bertasbih dan bertahmid. Bahkan tubuh badan kita, mulai pada yang paling besar hingga paling kecil, dipanggil alam anfus tadi. Hingga yang paling kecil sekalipun, semuanya telah bertasbih. Jadi bila kita disuruh oleh Allah, taatlah kamu kepada Allah, saya kata tadi, perintah ini sebetulnya bukan perintah yang baru. Sebelum kita disuruh, jamaah sekalian, bumi dan isinya, bumi langit dan isinya telah lama taat pada Allah. Telah lama taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya bezanya, kalau bumi langit dan isinya, ketaatannya berdasarkan qada takwini, ketaatan kita kepada Allah dalam ayat ini berdasarkan qada tashri'i. Qada tashri'i namanya. Qada tashri'i, ketetapan Allah berkaitan dengan syarak taklif. Itu bezanya, dari segi qada berbeza. Untuk mereka namanya qada takwini, untuk kita namanya qada tashri'i. Itu perbezaannya. Perbezaan yang kedua, untuk bumi langit dan isinya tidak diberi pilihan oleh Allah, melainkan mesti patuh. Tidak ada pilihan. Sementara untuk kita diberi pilihan. Allah suruh kita taat, tapi Allah tidak paksa. Allah hanya bagi tahu, kalau kamu taat ini ganjarannya, bila kamu ingkar ini balasannya. Kita diberi kebebasan memilih. Hanya sahaja bila kita ingin hidup harmoni, hidup senang, hidup diridhoi, hidup tidak susah, maka taatilah Allah Subhanahu wa ta'ala sebagaimana patuh dan taatnya alam dan isinya. Bahasa yang kami gunakan dahulu, jamaah sekalian, berdasarkan firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 44 tadi, rupanya alam dan semesta ini sedang menyanyi simponi alam semesta. Wah, simponi alam semesta. Apa itu simponi alam? Bertasbih. Semuanya bertasbih pada Allah. Tidak ada satu pun yang tidak memuji Allah. Ini nyanyian alam semesta. Jadi kalau kita tidak masuk dalam arus yang seperti ini, orang yang tidak taat pada Allah, mana hidupnya melawan arus. Orang yang tidak bertasbih pada Allah, hidupnya lawan arus. Orang yang tidak menyucikan Allah, bermakna hidup dia menentang arus. Itu yang jadi susah. Jamaah pergilah Makkah sana. Kemudian ikutlah musim haji khasnya. Tawaf. Tawaf semuanya berpusing melihat Kaabah. Yakni dengan sentiasa meletakkan Kaabah di sebelah kirinya. Pusingnya mengiri. Sama dengan pusingan alam semesta pada titik pusatnya. Begitulah galaksi kita berpusing. Begitulah solar system kita bergerak. Begitulah super cluster kita berjalani kehidupannya. Kalau kita ingin selesa menyalurkan tawaf, ya ikut pusingan itulah. Masuklah dalam arus orang tawaf dan isi bergerak. Tawaf kita pasti selesa. Tapi kalau kita melawan arus, semua pusing mengiri, kita pusing kanan. Silakan try. Coba try.
Dilanggar Turki kan mati nanti. Dilanggar Turki, mati. Jangan melawan arus hidup ini. Tak kiralah dekat ke jauh hidup kita, tawaf kita daripada Kaabah, kita mesti ikut. InsyaAllah tenang. Ingat, nyanyian alam, simponi alam memuji Allah. Taat, tidak ada yang ingkar. Bila Allah suruh kita taat, sebenarnya untuk kepentingan kita, bukan untuk kepentingan Allah. Orang yang tidak taat pada Allah, maknanya melawan arus alam semesta. Orang yang tidak muji Allah pasti, dan hidupnya pasti susah. Punca kesusahan dalam hidup, karena hidupnya melawan arus. Habis kita tawaf umpamanya. Kenapa penat? Ya, Anda tawaf di luar masjid, penatlah. Tawaf itu keliling Ka'bah kan. Macam mana supaya tawaf tidak terasa penat? Sempurna, tenang, tidak penat. Pastikan tawafnya dekat dengan Ka'bah. Insya Allah makin dekat dengan Ka'bah, tenang, rileks. Jarak yang kita tempuh tak terlalu jauh. Masa yang kita perlukan tidak terlalu lama. Maklum, dekat dengan Ka'bah. Asal jangan menempel Ka'bah sudah. Dan jangan masuk Ka'bah sudah. Berusahalah untuk berada sedekat yang boleh dengan Ka'bah. Anda pasti tenang dalam tawaf. Makin jauh, ya makin penat. Berjaya tapi penat. Kalau tawafnya atas bumbung masjid, lagi penat. Hidup demikian juga. Setelah kita pastikan hidup ini mesti tak boleh melawan arus, arusnya alam semesta yakni bertasbih, kita ikut tasbih juga. Pastikan jangan jauh-jauh daripada Ka'bah ibarat tawaf. Apa artinya? Jangan jauh-jauh daripada Allah. Orang yang hidupnya jauh daripada Allah, pasti hidupnya susah. Pasti. Dalam surah Yasin terlalu disebutkan banyak kali. Semua dah hafal surah Yasin, tak perlu ditanya. Punca kesengsaraan hidup karena hidupnya jauh daripada Allah. Ibarat tawaf. Kenapa penat? Tawafnya di luar masjid. Macam mana nak tidak penat? Berusahalah untuk berada sedekat mungkin. Macam mana cara mendekatinya? Pertama, ikuti arus tawaf tadi. Dan sambil bergerak. Sebab kalau tidak nanti kita tercampak keluar. Apalagi hukum sains mengajar kita kan. Hukum alam semesta, qada takwini mengajar kita. Benda yang berpusing kan mempunyai daya tarikan tolak keluar kan. Apa dipanggil itu? Sentrifugal kan. Gaya sentrifugal. Anda pusing, pasti Anda terlempar keluar. Begitu memang qada takwini. Buktinya kalau kita bawa kereta, bawa 80 km. Kan macam nak tercampak keluar. Gaya sentrifugal demikian juga. Sebab itu ketika kita tawaf keliling, sebetulnya kita tertarik keluar. Sebab itu kita ada usaha mendekatinya. Dalam hidup demikian juga. Ada daya menarik kita keluar daripada Allah. Yakni hawa nafsu kita. Yakni setan. Sebab itu mesti ada tenaga untuk. Jadi saya ulangi lagi sekali. Sebelum Allah suruh kita taat kepadanya, Allah dah bagi tahu dahulu. Bumi, langit dan isinya dah lama taat kepada aku. Tak ada siapapun yang tidak bertasbih. Sekarang tinggal kamu saja wahai manusia. Kalau kamu ingin senang hidup kamu, kalau kamu ingin harmoni dalam kehidupan, kamu tidak susah, ikuti arus alam ini. Jangan coba-coba tidak taat kepada aku. Walaupun aku tidak paksa seperti mana aku paksa mereka. Untuk kamu, Allah kata, aku beri pilihan. Kan kita diberi pilihan. Nak sujud silakan, tak nak sujud pun silakan. Nak sembah Allah silakan, nak sembah batu pun silakan, kata Allah. Tetapi ingat, telah diberitahu. Bila sembah aku ini balasannya, bila sembah batu ini balasannya. Wa hadainahu najdain. Kami telah berikan petunjuk kepadanya dua jalan. Al-haqqu mir rabbik. Kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu, kata Allah. Faman syaa falyu'min.
siapa yang berkehendak silakan beriman. Wa man syaa'a falyakfur, siapa yang berkehendak silakan kufur. Tetapi kemudian Allah jelaskan, yang beriman ini balasannya, yang kufur ini balasannya. Jadi bila Allah suruh kita bertakwa, taat, lagi sekali jamaah sekalian, bukan untuk kepentingan Allah. Dan ia bukan bebanan, sebenarnya ialah keperluan. Sebab apa? Kita ini berada, dihidupkan oleh Allah di dunia, di alam dan isinya, yang semuanya telah bertasbih, telah bertahmid, telah taat, telah patuh. Jadi bila kita tidak taat, ya nanti yang rugi kita bukan Allah. Kita akan hancur. Dan kedegilan manusia untuk tidak mentaati Allah, nanti akibatnya akan dia rasakan. Yakni dunia dan akhirat, ia mengalami kesusahan dalam hidupnya. Baik, itu bagian yang pertama berkaitan dengan ayat ini dan ketaatan. Kenapa kita mesti taat kepada Allah dan apalah gunanya dua ayat ini dicantumkan dalam sifat yang kedua ini. Bagian yang kedua yang sekalian yang saya nyatakan, yakni tentang taat pada Allah dan taat kepada Rasul, khas untuk kita dan tidak melibatkan alam. Sebab tadi sudah kita ceritakan kebijakan alam dan isinya. Di dalam Al-Quran sebenarnya bukan ayat ini sahaja yang menyuruh kita taat pada Allah dan Rasulnya, yakni ayat yang ketiga, ati'ullah wa ati'ur Rasul. Tetapi banyak lagi ayat-ayat yang lain. Allah kata fattaqullah wa ati'un. Namanya Allah juga menyatakan man yuti'illah war rasul faulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada. May yuti'illah faqad ata'a Allah. Qul ati'ullah war rasul fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Dan banyak lagi. Perintah Allah kepada kita untuk mentaati Allah dan Rasulnya. Kenapa begitu? Begini. Ini kaitan yang kedua. Mari kita semak jamaah sekalian. Terlebih dahulu kesan bila seseorang itu tidak mentaati Allah dan Rasulnya. Kita lihat di dalam surah Al-Hujurat. Dalam nota ini tidak dicantumkan, jadi tolong ditambahkan. Surah Al-Hujurat. Kenapa patuh kepada Allah, taat kepada Allah ni satu kepastian, bukan satu keutamaan, satu kepastian. Lihat surah Al-Hujurat. Mulai pada ayat yang pertama lagi. Surah yang ke-49. Ini amaran Allah. Saya masih cerita amaran Allah. Ya. Kita masih bicara tentang amaran Allah, tentang kesan buruk, akibat buruk daripada tak patuh kepada Allah, tak taat kepada Allah, tidak mendahulukan Allah dan Rasulnya dalam kehidupan. Kita baca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول
kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la tuqaddimu, janganlah kamu mendahului baina yadillahi wa rasulih, antara di hadapan Allah dan Rasulnya. Wattaqullah, dan takwalah kamu kepada Allah. Innallaha sami'un alim, sesungguhnya Allah itu maha mendengar lagi maha mengetahui. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, la tarfa'u aswatakum, jangan kamu tinggikan suara kamu, fauqa sautin nabi, mengatasi suara nabi, wala tajharu lahu bil qaul, dan jangan kamu kuatkan baginya, kamu kuatkan perkataan baginya, kajahri ba'dikum li ba'd, sebagaimana sebagian kamu menguatkan suaranya bagi sebagian yang lain. Antahbata a'malukum, dikhawati akan membatalkan, menghapuskan amalan-amalan kamu. Wa antum la tash'urun, sedangkan kamu tidak sadar, sedangkan kamu tidak menyadari. Subhanallah. Ayat ini Allah ceritakan tentang kewajiban seseorang mendahulukan Allah dan Rasulnya, mentaati Allah dan Rasulnya melebih daripada mentaati selain Allah. Bila seseorang itu mentaati selain Allah dan menyampaikan ketaatannya kepada Allah, inilah amarannya. Bagaimana dalam kehidupan ini jamaah sekalian? Apa maksudnya? Begini. Di dalam tafsir Ibnu Katsir, beliau mencantumkan satu riwayat yang sangat populer sekali. Riwayat ini berkaitan dengan sempena pengangkatan Mu'az bin Jabal menjadi duta Nabi ke Yaman. Saya istilahkan istilah duta ajalah, sebab diutus oleh Nabi duta. Walaupun kemudian di Yaman tidak adalah bangunan kedutaan, tak adalah. Embassy Nabi di mana, itu istilah saya ya, duta. Jadi utus Nabi duta untuk menyebarkan agama Islam ke negeri Yaman. Nama sahabat itu Mu'az bin Jabal, sahabat yang sangat-sangat dicintai oleh Nabi, dan beliau juga sangat-sangat mencintai Nabi. Dan Nabi pernah memegang kedua belah tangan Mu'az bin Jabal ini. Wahai Mu'az, wallahi inni la uhibbuk, demi Allah wahai Mu'az, aku sangat-sangat menyayangi kamu. Dan sebagai tanda sayangku kepadamu wahai Mu'az, aku nasihatkan kamu, jangan sekali-kali kamu lupa setiap kali lepas melakukan solat 5 waktu membaca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku, tolonglah aku, supaya aku sentiasa dapat mensyukuri nikmat-Mu, supaya aku sentiasa dapat mengingati-Mu, supaya aku dapat meningkatkan ibadahku kepadamu. Hadiah tanda kasih sayang Nabi kepada Mu'az, Nabi bagi Mu'az doa. Itu hadiah paling mahal. Mu'az. Dan ketika diutus ke Yaman, Nabi pun berpesan yang membuat Mu'az lagi sedih campur gembira. Demi Allah wahai Mu'az, aku tidak tahu bila nanti kamu balik ke Madinah sama ada kamu jumpa lagi dengan aku atau tidak. Mu'az membayangkan sama ada umur Nabi sudah ajal Nabi sudah makin dekat, ataupun Mu'az nanti di Yaman sangat lama sehingga nanti bila Nabi wafat tidak sempat. Betul rupanya Nabi baginda wafat, Mu'az belum pun balik. Jadi itulah kali terakhir Mu'az bin Jabal jumpa Nabi sebelum diutus ke negeri Yaman. Apa pesanan Nabi? Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika lantik Mu'az hina ba'athahu ila Yaman,
Hai Mu'az, di sana nanti kamu akan menghadapi masyarakat dan banyak masalah yang timbul di negeri Yaman. Negeri baru, berbeza sama sekali dengan Madinah. Bima tahkum. Mu'az, bila nanti di Yaman kamu menghadapi masalah, banyak pertanyaan daripada masyarakat. Bima tahkum. Dengan apa kamu hendak memberi keputusan? Dengan apa kamu nak menjelaskan hukumnya? Bila ditanya, dengan apa kamu menjawab? Bila ada masalah, dengan apa kamu menghukum? Bila pelbagai persoalan timbul, panduan apa yang kamu gunakan untuk menetapkan keputusan? Qala bi kitabillah. Ya Rasulullah, aku akan putuskan dia dengan kitab Allah. Aku tidak akan toleh kanan, toleh kiri, buka itu, buka ini. Aku terus akan merujuk pada Allah, kitab Allah. Ingat, masa itu Al-Quran belum cukup 30 juzuk. Belum cukup 30 juzuk karena Quran masih turun. Ada ayat yang belum diturunkan, Mu'az pula sudah pergi ke Yaman. Aku akan tengok dalam Al-Quran dahulu ya Allah, ya Rasul, untuk memberikan keputusan. Fa'illam tajid, Mu'az, kalau persoalan dan masalah yang timbul di masyarakat Yaman nanti, kamu tak temukan dalilnya di dalam Al-Quran. Sama ada kamu tak tahu, atau memang tidak ada, atau memang Allah belum turunkan. Fa'ilam tajid, kalau kamu tak temukan macam mana? Qala fa bi sunnati Rasulillah. Ya, aku akan putuskan dengan berdasarkan, berpandukan sunnah Rasulullah. Apa yang aku terima daripada engkau ya Rasul, apa yang kau ajar kepada kami ya Rasul. Sunnah Nabi nomor 2. Fa'ilam tajid, Nabi memberitahu kemungkinan ini ada dan pasti ada, selalu ada. Kalau masalah yang timbul itu Quran tak sebut, dan sunnahku pun tidak ada, karena mungkin masalah itu baru timbul. Apalagi di Yaman, berbeza dengan Madinah. Macam mana kamu nak putuskan? Quran tak ada, hadis pun tak sebut. Ajtahidu bi ra'yi. Aku akan beristihad dengan fikiranku. Aku akan beristihad dengan pendapatku. Aku akan cuba sedaya upaya untuk menetapkan keputusan hukum berdasarkan panduan, walaupun tidak secara langsung, daripada Al-Quran dan hadis Nabi. Selepas Mu'az memberikan tertib ini, pertama sekali Al-Quran, Allah lah tu. Nomor 2 sunnah Nabi, hadis Nabi, itu Rasulullah. Bila 2 ini tidak ada, baru aku akan beristihad. Beristihad ini namanya fiqah, produk fiqah. Ini hukum produk akal, produk fiqah. Nomor 3, itu pun tak boleh digunakan nomor 1. Selagi nomor pertama masih ada, tak boleh nomor 2. Nomor pertama tak ada, baru cari yang kedua. Nomor 2 tak ada, baru yang ketiga. Selepas itu Nabi sambil meletakkan tangan baginda Nabi di dada Mu'az bin Jabal, Nabi bersabda, Alhamdulillahilladzi waffaqa Rasulillah lima yarda Rasulullah. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang telah memberikan persetujuan kepada utusan Rasulullah bagi apa yang disukai oleh Rasulullah. Maknanya Nabi puji Allah karena Allah memberikan persetujuan kepada Mu'az yang menjadi utusan Rasulullah, dan apa yang dikatakan oleh Mu'az tadi sesuatu yang disukai oleh Rasulullah. So dalam hidup, Allah nomor 1. Rujukan pertama Al-Quran. Rujukan nomor 2 hadis. Nomor 3 barulah dipanggil istihad. Karena kita tak mampu istihad, ya tanyalah kepada yang mujtahid. Macam mana kita nak istihad? Wadduha pun tak hafal. Macam mana nak istihad? Qul ya al-kafirun pun tak boleh berhenti.
Asyik la a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun, wala antum a'budun abud, la a'budu ma ta'budun, wala antum. Sampai bila asyik la a'budu, la a'budu. Macam nak beristihad. Baca watini pun hujungnya wal asri. Mula watini waz zaitun, hujungnya illal ladzina amanu wa tawasaw bil haqqi. Ini bukan watini ini. Lalu apa makna ayat yang sedang kita pelajari tadi, surah Al-Hujurat ni? Allah ingatkan orang beriman, wahai orang beriman, kamu janganlah terlalu gobo, gelojoh, berani, sembrono, mendahulukan, mengenyampingkan Allah dan Rasulnya. Aku kata, kamu abaikan. Rasulku kata, kamu tinggalkan. Hanya semata-mata hendak mengikuti, mengagungkan pendapatmu. Hanya semata-mata hendak mengagungkan pendapat gurumu. Hanya semata-mata fanatik kepada pendapat madhabmu. Perbuatan seperti ini sudah bukan lagi taat kepada Allah dan Rasulnya. Bukan kita tidak boleh menerima pendapat seseorang. Boleh. Tapi ingat, bila pendapat itu bercanggah dengan apa kata Allah dan apa kata Rasul, wajib ditinggalkan. Imam Syafi'i pun memberi pesanan. Wa in wajadtum fi ra'yi mukhalifatu sunnah. Kalau kamu dapati pendapatku ini bertentangan dengan sunnah Nabi, fatruku qauli, tinggalkan saja. Aku tak kisah. Aku tidak kisah. Memang tidak mudah. Tetapi mesti ada dasar pemikiran seperti itu. Allah kata, janganlah kamu mendahului aku dan mendahului Rasul aku. Ayat yang pertama begitu. Apa maksud mendahului? Itu tadilah. Quran kata diabaikan. Nabi sabda diabaikan. Lalu mana yang diambil? Pendapat yang dia sukai. Itu maksudnya mendahului Allah dan Rasulnya. Perbuatan seperti ini jamaah sekalian mengakibatkan amalan-amalan kita terbatal. Antah bata a'malukum. Pahala amalan tu jadi terbatal. Itu dalam manhaj kita. So manhaj kita mengajar apa laluan yang jalan yang kita lalui. Quran, hadis, baru selepasnya lah. Mendahului itu Allah tu maksudnya begitu. Quran sudah kata begitu, jangan cari yang lain. Bila hadis sudah kata begitu, ya sudah terima sajalah. Tapi bila tidak ada kedua-duanya, barulah ijtihad. Tapi lagi ijtihad karena kita ini tidak mampu dan kita wajib sedar dan insaf memang tidak mampu. Macam mana nak mampu? Saya katakan tadilah alasan dia. Kenapa tak mampu? Tadi alasannya sudah disebut. Mula-mula watini, hujungnya watawasau bis sabr. Ya tak mampulah itu maknanya. Tabat yada pun tak habis-habis. Hanya tabat yada abi labiu tabat yada abi lahabiu tabat yada. Bila si tabat yada abi pusing. Allahu Akbar. Itu akibat dia. Batal. Amalan batal. Allah suruh solat. Aqimus solah. Ya, kami terima ya Allah. Tak bolehkah ya Allah tunda-tunda? Tak boleh. Masanya dah tetapkan. Boleh tak ya Allah hutang ke solat? Hutang solat. Macam puasa kan boleh hutang kan? Oh tak boleh. Masanya, Nabiku nanti akan jelaskan. Bagaimana caranya ya Allah solat? Tanya Nabiku nanti akan tunjukkan macam mana cara-cara dia. Berdirinya macam mana sudah kan. Allah dah suruh kita terima, lalu Nabi contohkan. Ya sudah, apa yang Nabi contoh itulah. Tak payahlah ikut yang lain-lain. Bila Nabi dah contoh, sudah cukup. Tak payah cari yang lain. Mengutamakan, mendahulukan pendapat selain Al-Quran dan hadis boleh membatalkan amalan.
taat kepada Allah dan Rasul seperti itu. Sebab, ya mas kalian, yang paling mengerti tentang apa yang Allah suka adalah Allah dan Rasulnya. Yang paling tahu apakah amalan yang membolehkan kita masuk surga bila kita buat, amalan apa yang membolehkan kita masuk neraka bila kita buat, yakni Allah yang punya neraka dan punya surga dan Nabi kekasihnya. So kita tidak boleh memaksa melakukan amalan yang kita rasa baik, sedangkan Al-Quran tak suruh, hadis tak perintah, lalu kita paksa Allah untuk terimanya. Ya Allah, saya baru buat amalan ini baik tau ya Allah. Ini saya cadangkan memang baik. Saya cadangkan, apalah sudi kiranya ya Allah engkau terima. Siapa kita nak paksa Allah untuk terima pula? Allah kata macam mana kamu tahu itu baik? Aku tak suruh. Jadi, yang kedua saya tekankan, itu kita tentang kesan akibat buruk bila orang itu mengenyampingkan Allah dan Rasulnya. Atau kesan buruk daripada bila seorang itu tidak taat pada Allah dan Rasulnya. Dari segi manhaj. Itu bagian yang kedua ya. Dan nanti ada bagian ketiga jamaskan dalam ayat ini tentang contoh-contoh orang yang bila Allah suruh dia tak ada pilihan lain. Macam mana maksud taat pada Allah dan Rasulnya ini? Contohnya secara amali apa contohnya? Bagian pertama tadi saya katakan bahwasanya bila Allah suruh kita taat padanya ini bukan untuk kepentingan Allah tapi untuk kepentingan kita. Alam menjadi harmoni karena mereka taat pada Allah. Kalau kita ingin harmoni dan senang bahagia dunia akhirat, taatilah Allah Subhanahu wa taala. Jangan hidup ini melawan arus. Hidup melawan arus pasti susah. Pasti. Percayalah. Di Malaysia ini peraturan jalan raya yang kita lalu sebelah kiri kan, sebelah kiri. Kalau di Amerika kanan. Sekarang coba jamaah bawa undang-undang Amerika belah di sini. Pergi kerja pagi-pagi, balik kerja macam sama. Balik pada Kuala Lumpur, pergi Kelang, lalulah jalan yang sebelah sini umpamanya. Ya, susahlah, memang susah. Memang susah. Kalau tak susah pun, ya minimal dimaki orang, itu je lagi. Minimum orang akan maki-maki kita. Jangan lawan arus. Apalagi arus alam semesta yang seperti itu. Jadi satu kemestian, satu keperluan ya, sebenarnya bukan satu bebanan. Dan insyaAllah nanti kita akan sambung tentang contoh-contoh amali taat pada Allah dan Rasulnya berdasarkan ayat ini. Mudah-mudahan dengan berifat. So itu saja untuk sementara ya mas sekalian. Bagian yang pertama ini.